Nada más que decir. Bueno, también que estamos en este miren lo que estaba viendo. Por si no lo conocen, es Ian Lucas. Bueno, él estaba viendo de la despedida de Ian. Bueno, y pasó todo tal, fueron a Coso mostrar videos. ¿Escucharon? Sí, mi abuela está en el baño. Tengo miedo. Porque nunca había un video terrorífico. Nos vemos en el próximo.